Ke HP dulu ah. Eta ya. Ini kayak gue kenal nih. Lah iya temen gua. Di mana ini ya? Di PRJ. Lu sekarang hari apaan? Gua ulang tahun Jakarta. Kok abang gak ketemu sama abang gue ya? Apa abang gue kali ya? Bang! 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 Apa sih? Ya ilah, budek banget. Ngapain sih, Bang? Gue lagi ngelapin benda. Emang tuh harinya hari apa? Hari Jumat. Emang apa sih lu? Lemes banget lu. Nanya-nanya hari. Ya elah, ditanya begitu doang. Emang kagak tau emang hari ini hari apa? Kan gua udah kata. Ya maksudnya bukan hari, iya bukan hari Jumatnya. Sekarang itu hari ulang tahun Jakarta, Bang. Ya terus ngapa? Kagak punya niatan buat bagian ininya gitu ya? Lah kan kemarin udah. Ngajakin jalan-jalan.